Da·o an·ching Kriston manigipa Jisura mai jat dakode? An·ching mai jatko maniskienga da·ode aganbo, iko angna comment-o aganatskaboni. An·ching jatna mitchigenchim ong·ode Jisuara mai jat, mai man·chong? Uko an·ching maina maniskienga? An·ching jat aro songsarikde an·ching jattangkon maniachim. Uko wate an·ching gipin jatko maina maniskienga? Jisuara mai jat? Uko aganskabo Reverend-rang, uko aganskabo pamongrang. Ne, na·song jatni giminde mitchie den·e neglect ka·e skiengachim. Jisuara mai jatchim? Uko aganskabo jatni gimin mitchigechim ong·ode. Iako na·song comment-o aganbo. An·tangtangni manigipakon an·ching watgale Christian-ko toromko ra·amo. Ua agangenchim ong·ode. Katta story-kosa aganengane anga. Angaba Christian, angaba Baptist-an. Indiba na·songni tol·e skiani gimin agana. Maioni a·bachengachim uko anga na·songna aganatenga. Beautiful people, da·al salni bako changsatai angni channel-ona sakantikon rimchaksoa. Da·al anga maini gimin na·songna aganatna am·engachim? Da·al toromni gimin mo, tol·e skigipa pamorangni gimin aganatna sikenga anga. Anga aganjaoachim, mainanoba knaba knadikra angni nachikilona sokbahamo. Mainanoba angade ong·gija skigiparangkode namen namnikja aro ka·o nanga aro kraani ong·jamo. Angko aganenga. Gilja re·jani gimin angko aganengamo, matnangenga. Anga mai dakgipa gilja re·gen? Pamorangan tol·e skiengode anga maina gilja re·gen? Angade tol·e skigiparangko knatimnade re·ja. Kakketko skibo, mainanoba Sastro seako skidapna sikode nama kattachi skidapbo. Mandeko toe skinabe, gipinko chonnike skinabe, tol·e skinabe. Angade kakket skigipakosa namnika, kakket skigipachi re·aba re·a. Anga na·songko sing·skagenoa pamongrangkobamo. Jatko mitchiengamo, pamongrang aganskienga. Robibalko maniode pap jokjawa ine aganengamo. Ia saksa pamong skigipa anga na·songna picture mesokgen. Robibalko manigipade jokchongmotjawa ine agana. Andaode Robibalkora maina rongtalgipa sal dona? Chinga chingni gita Robibar salko manienga. Na·song na·songni toromni gita Sonibar salko manienga. Na·songba na·songni gita Sonibar salko manibo. Chingaba chingni toromni gita Robibar salko manienga. Torom maioni a·bachengaha, na·song uko skanggipa ma·sichengama? Ching torom a·bachengama, ma na·songni torom a·bachengama? Toromni gimin agangenchim ong·ode an·ching A·chik jat mo, an·chingde A·chik jat. A·chik jat an·chingni toromni gimin agangenchim ong·ode an·chingde Hindusachim. Hindu mane songsarek mo, songsarek. Knabo name, na·song video-ko skip ka·e niode na·song haida ma·sijanaba donga. Andebeni anga angni ma·siani gita aganatenga aro ong·chongmota aro an·ching social study-rangkoba nibo, story-rangko nibo, science-oba sea gnang dongamo. Uarangkoba nibo, mainanoba pamongrang iarangko tale nijakon. Iarangko poraie man·jakon mo. Uni gimin na·songna aganatenga anga. An·chingde songsarekonisa a·bachenga. Mainanoba an·ching jat ma·chong ba·a, ma·ani ba·aonin an·ching songsareksa ong·chengachim. An·ching Christian ong·ja. Christian-de gipin jatsamo. Christian iagan gipin jatsachim. Andebani Christian maioni a·bachengaha ukoba anga na·songna agangen. An·chingde da·o songsarek an·chingde momoe, hohoe, wangalae, rugala aro kritasamo. An·chingni toromde ian A·chik jatni do·me gota, rikdo gana, seng·ki gana uan an·chingni jatni bewal aro dakbewal aro an·chingni torom ian an·chingni songsarek ong·achim. An·ching da·o an·chingni jatni traditional-kon an·ching gimatengamo, mainanoba ia an·ching Christian ong·toka gimikan aro Christian maioni a·bachenga uakoba anga na·songna da·o aganatgen. Skango mingsa ia story donga, na·song story-ko nina gita man·gen, knana gita man·gen. Story angade poraina namniksranga aro story-ko aganaba namnika aro jeraknaba namnika angade. Mainanoba iade proof dongamo. Mainanoba ia an·ching Christian torom dongjachim, an·ching India-o mo, an·ching India-o maike Christian torom ong·baha, uko anga na·songna agangen. Mainanoba skango an·ching British-rangni chasongo, an·ching India-o dokol ka·amo, dokol ka·a, British-ni chasongo, British-rang sason ka·a. An·ching jakgitel ong·kuja, jakgitel ong·kuja mitingo an·chingko sason ka·achim, uno mitingsa an·ching Catholic toromko ra·na gita nanga. Catholic toromko ra·na gita didiako man·aha. Indakemnasa an·ching Catholic ong·chengamo, mainanoba Omit Rengima masa, uasa napbolchengaha, uasa Christian ong·chengamo, Christian ong·chengamo. Ua maidake ong·gen, British-rangni chasongo sason ka·ani a·selo didia, iade gipin a·songisa an·ching da·o manienggipade, an·ching da·o Nokgipa Isolko an·ching inna gita dakaiamo, Nokgipa Isolko manienggipade an·chingni ong·jachim. Mainanoba iade Christian toromsachim, mainanoba Christian toromrang British chasongnisamo, British a·songnisa, Egypt a·songnisamo, iarangde, ia mainanoba an·ching all India-ona re·baemingna iako an·chingko cover ka·aha, mainanoba protect ka·na gita an·chingko didiahamo, uni giminsa an·ching ia Christian toromko ra·na gita nangaha. An·chingnide, an·chingni toromde, an·chingni jatni toromde maina songsarek. Torom a·bachengaha Catholic-oni. Catholic-oni ong·baha Baptist, Baptist-oni ong·baha rokomanti toromrangmo, Seventh Day Adventist, Christ of Jesus Christ-rang. Agana, bimang dake maninabe, bimang dake manianin pap ong·a ine agana. Chinga Baptist-rangde bimang dake manija, mainanoba Catholic-rangba bimang dake maniamo, uan Metro Mariam aro Jisuni murtirangko picture-rangko tarie maniamo. Uarang ong·dimamang ong·jachina, indiba aganama tarimatjok. Mainanoba chingni Christian-rangkode bang·batako nisijamo. Ja bang·batako nisija, da·o hala bang·enga nikenga na·song. Mainanoba Catholic-rangkosa bang·e nisibatda rusibatdamo. Aro maina agana Christian-na gimikkon man·kuba, indibani Catholic-rangkosamo. Catholic-rang aro mainana Christ of Jesus Christ-rangko anga agan tektekataiamo. Uarangkosa accept ka·ja. Mainanoba chinga Christian Baptist-rangkode mamung neng·nikani dongkuja. Mainanoba chinga an·tangtangko ma·si nike, an·tangtangko ma·sibate aganja skija. Mainanoba na·songara ma·sibate uibate skiani gimin na·songona a·jak sokbata. Beben na·song pamong ong·genchim ong·ode, Reverend ong·genchim ong·ode, Christian ong·genchim ong·ode, Isolni mande ong·genchim ong·ode, maina wangla bistiba re·kuenga? Maina ia songsarni kamo kritgipachi re·kuenga? Re·na gita nangja. Na·song toromi ong·genchim ong·ode, darangan darangni toromi ong·genchim ong·oba anga pamong, anga Reverend ina gita agana gita man·jok, anga rongtalgipa ine agana gita man·jok, mainanoba nang·koba mandesa donaha. A·dokko kam ka·china gita, Isolni kattako aganprakchina gita. Unigimin kakketko skibo. Sakantinan knatona gita, cha·tona gitamo. Nang·ni bijak song·o kari nangchongmote song·ona cha·napgenma, cha·napjawa. Unigimin bijak song·o kariko nama tiktak puode, an·ching gimikan sakantian cha·tonikgen, cha·napgen, ua gitasa skibo. Unigimin tol·e skigipako namnikja, bang·a katchinikgipa sokbagen ine agana. Sokbaa, nikenga, nibo. Sigiminkon tangchakdakpilenga. Anga bebe ra·ja. Jak rim·on gitil rimtokenga, gitil rimrimtokenga. Gitila, anga bebe ra·ja, mainano angaba re·angpaa, angaba giljachi re·paa. Angko on·dabo maina anga gitilja. Maina gitilgiparang kanta 2, kanta 3 chipenga, bi·enga, rapenga. Uko nike song·tokode, an·tangtan automatic ga·akaiamo. Maini gimin, na·song iako science-o nibo. Science-o kotna depasegen, iani gimin, maini gimin effect ong·e gitilanga. Uko na·song ma·sina gita man·gen. Uko ango sing·nabe na·song comment-o aganbo, anga comment-o aganataigenmo. Indakode, na·song sigiminko tangchakpilna man·genchim ong·ode, maina namnamgipa Reverend-rangko sina gita on·enga? Don Bosco-ba maina sina gita on·a? Ukoba namatbo, bi·chake namatna gita nangachim, sigiminko tangchakpilna nangachim. Ian proof ong·genchim na·song. Jekai manderang da·o siengachim, a·gilsako wate re·angtokachim, namnamgipa manderang, a·gilsako skia man·gipa, poraia man·giparang, aro a·songko bilenggiparang, uarangko na·song re·ange dangtape an·sengatbochim, uarangko re·ange na·song bi·chake tangchakpilna gita nangachim. Unode na·song proof man·genchim, na·song tol·e skina gita nangja. Toe skigenchim ong·oba namako, nama kattachi toe skina gita nangachim. Sawa bebe ra·gen, uni giminanba ia Christian-rangko nisia man·engamo. Nisianiko man·enga, chonnikaniko man·enga, na·songni a·selan. Mainanoba tol·e skiani gimin Holy Spirit ong·aha, Isolni mande ine aganenga. Jumangchi parakenga, angaba jumangchide aganaia. Jumangde nikaia gimikan, jumang is the suri ine agana, jumang suribamo. Jumangde bebe ra·na gita man·ja, jumangde nikaigen. Jumang maini gimin jumang nika, uakoba na·song science-o nibo. Ma·sina gita man·gen. Jumangde niktelaigipa, jumang bebe ra·ani ong·ja. Tol·anisa ong·aia, mainanoba jumangni yoptaningni aro an·chingde an·ching janggi roramamo. Uni giminsa an·chingde jumangde nikaia, niktelaia aro anga tol·e skigipani gimin name nikjamo. Anga an·tangko rongtalgipa ine aganja, anga skia man·gipa ine aganjamo. Indibani tol·e skigipani gimin anga namen namniksrangja. Mainanoba torom, an·chingni torom jatko mitchiengamo. Uni giminsa anga aganatenga. Jatko mitchigipan pap ong·ana. Angade jatkode gimik jatko namnikaia. Je jatba ong·china ukoba Isolsa tariaha. A·gilsako ong·ataha. Haida ba sakobarang aganenga Bangal jat ine aganenga. Gipin jat ine aganenga. An·chingkoba agangen. An·chingkoba agangen. Maina aganjok an·ching Garo jat, gipin jat ine agangen bisongba. An·ching jatsa ia India-o mingsa mingsinggipa ong·ja. Mingsinggipa ine chanchinabe. An·chingba gipin jat. An·chingba A·chik jat. Bisong aganenga gipin jatsama ine aganenga. Gipin jat ong·genchimba biaba mande. Angaba Garo jat. Nang·koba agangen, iade gipin jat, Garo jat, Garo jat ine agangen. Unode sawa namniken, namnikjok. Gimikan. Indake ong·a jatni gimin agana. Uni gimin an·tangtangko ma·sie uie agana dakgipako anga namen namnikja. Giljachi re·anggen, poto ka·na mangmang. Bible ra·e re·anggen, gilja gate gipake re·anggen. Gilja jokmanaode, maidakena, poto ka·genok, post ka·a dakenok. Da·al gilja re·baraniko poto ka·na mangmangsa re·a. Bachiba ABDK sobachi re·ang dakenok. Uba poto ka·na mangmangsa, ka·tongode dongja, indin Bible sastro ra·e re·gen. Poto ka·na mangmang, post ka·na mangmang, video ka·na mangmangsa giljachi re·tokaia. Da·ororoni chasongo ka·tongode dongja, zero bangbang. Anga ia kattako na·songna ong·ako aganenga, na·song ong·ama ong·ja ia comment-ko ka·bo. Giljachi re·ahaon rongtale ine aganamo. Uade torom nokde rongtalgipa ong·a. Mainanoba Isolni nok. Na·song tie suit ganpile re·angen. An·tangtangni jutakon sandal-kon okgija gilja nokchi napaia. Isolna bate dal·bata. Na·song. Reverend-rang skienga da·o. Juta moja tie suit ganpile re·gen. Jutakon gilja nok mikkango okna gita neng·nika. Uarangsa toromi. Uarangsa nama kattako skina gita. An·tangtangko standard skigipa. Juta okna gita nanga gilja nokchi re·ahaon. Ian an·chingni dal·batgipa gualani ong·a. Juta ba sandal-ko cholgugao oke donna gita nanga. Ma·siaha. Mitela sakantikon angni video-ko chakchike nianina. Aro saoba angko saiatna sikgiparang dongode, comment-oba saiatna gita man·aigen. Aro angko saobarang namnikjangachim ong·ode, namnikgijaba aganchina, indimni anga ong·akosa aganata, maini ong·bachenga ukosa agana. Na·song angko SMS-o saigitna gitaba man·gen mo, mitela sakanti. Ia ka·o mai dress-ko ganengachim an·ching. Wedding ganenga, gipin jatnisa mo, frock-de an·ching jatni ong·ja. An·ching jatnide ganasa mo, gana dakmantasa. Mainanoba gipin jatni frock ni foreign country-nisa iade. Mainanoba an·ching da·o manienggipa Christian ine agangenchim ong·ode an·ching ia foreign country-ni manigipasa mo. An·ching da·o Jisu Kristoko maniengachim iaba foreign country-nisa ong·a. Mainanoba an·ching jatniko gimate ganding chindinggipa na·song. An·ching follow ka·enga nibo na·song. Anga tol·anode na·song chanchiate nibo. An·ching bia ka·o mai dress-ko ganenga, an·ching wedding dress ganenga, frock ganenga, frock-de an·ching dress ong·ja mainanoba foreign country-ni. Maina da·o an·chingni manienggipa Christian-ba foreign country-nisa, British-rangnisa mo uarangde. British-ni chasongo an·chingko sason ka·achim uako chanchiate nibo. Na·song nikanggen Williamnagar, Tura, Baghmara ua gimik British-ni chasongo mai ong·achim. Na·song uarangni tarianggipa dolongrangko nikenggen, nokrangkoba nikkuenggen, sason ka·miting skango. An·ching ma·gitcham pagitchamko sason ka·mitingo mai ong·achim uarangkoba nikna gita man·gen. Na·song anga tol·anode na·song chanchiate nibo ia taning dongode. Unigimin tol·e skina gita nangja Reverend-rang uarangko skanggipa chanchie nama katako skina gita nanga mo.